Mae Agnes Davies yn fenyw ryfeddol sy'n 71 oed, wedi chwarae snooker ers yn 15 oed a chynrychioli Cymru ers dros hanner canrif. Maen nhw gyd yn abo fi nawr wy ar yr sarcid dros blynyddoedd hyn. Mae'r merched ifanc i gyd, achos mae'r rhan fwyaf nhw dan 20 a lan i 5 ar 20 yw'r hynna a fi wedyn ni. So maen nhw gyd yn a gwisg yn trwseri di a wasgodau. Mae rai yn dod â trwseri a lliwio nawr, mwy lliwgar. Ond fi still yn sefyll yn sgyrtwyd. Mae plant ysgol Rhydaman yn ei hawr ginio yn hen gyfarwydd y gweld Agnes yn chwarae, ond dyn nhw ddim mor barod i chwarae ni herbyn hi chwaith. Fi wedi gweld mae ddim ar ford na draw yna. Mae ddim player dda fyd, mae ddim ar gyda gwri. Ydy wi? Ydy. Sy'n mynd o'ch chi foes ysgol di cael gôn i erbyn ni? Na, bydde ni ddim ond, bydde ni'n ennill ni. Yn ogystal â chwarae'n gyson yn erbyn i gŵr Dic, mae e wrth i hwchor hi yn mhob pencampwraig hefyd. Yn briod ers 101 o flynyddoedd, snooker ddath yr ddau at ei gilydd. Bwyty 15 god o'n i pan dechreuais i. A oedd da ni un ford fach yn pentre fach o Saron. A oedd honni fel public hall per ni, dim ond un ford. A oedd diddordeb am ladw na i. Gyda fi ar y dechreuad. A na ffordd dechreuais i. A gwrddoch chi eich gŵr fan'na, dy fe? Na ddwedig? Fan'na gwrddoch chi ar wraig? Do, fel oedd yn digwydd, achos ddoi ni wedi cael eu codi lan yn yr un pentre. A sgwrs biliad oedd y tynfa i gyd. Sa'n credu oedd y diddordeb dar menywod ar amser ni, bo fi'n ware, ond heddi, mae rhan fwyaf ar menywod, mae nhw ar teledu, bob nos yn watchan y games. Os, mae lot o newidiaeth, achos amser o'n i'n dechrau ware yn y tournament, dim ond y trailblazer o'n i'n gael. Ond nawr mae'r tournament yn Abertwe. Mae'r prize yn 40,000. Yn cael lot o harian, odi. Dim tebyg i'r dynon, ond fi'n credu bod nhw ar y ffordd lan. Sut mae pobl y capel yn teimlo bod chi'n treulio bob diwrnod arall yn y snooker hall? Wel, sa'n gwybod, smaen Alun amser chwana, ond smaen credu bod fi'n neud un drwg i fynd na. A wydaethoch chi pan menlles i'r Championship yn 1939. Y telegram gynta'n gysoi'n Llundain, oedd wrth y gweinidog, y parc gweinidog Richard Lloyd a Brynley Jones, y ddoi nhw. Mae mab dyn ni'n feddyg a wedodd e wrtho i, wel, cariwch mlaen cyd y gallwch chi, ware, fos fi'n credu bod yn dda i chi. So yna ffordd fi'n cadw mlaen wedyn ni, gadwa i mlaen cyd y gallai.